Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn yơh hrơi anai ta ƀuh jing tluč blan, blan pă laih. Anŭn ta ƀuh blan pă anai hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ană ƀôn sang Đêga ta, laih dơ̆ng tơlơi pơmĭn Yuan hăng ta pô ră anai met wa. Anŭn yơh ta ƀuh ră anai kơ tơlơi anai lĕ ƀing Yuan ñu hŏk kơdŏk tăm yơh kơ hrơi anai ñu hơdơr, ñu lĕ ngày 30 tháng 4, ngày 9 tháng ñu lĕ. Samơ̆ ta lĕ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ lơ 30 anai, ngày 30 tháng 4 lĕ jing hmâo tơlơi rơngot Yuan xâm lược lŏn ala ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn ta ƀuh lŏm ta ră anai yơh, kơ ană ƀôn sang ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam ta ƀu thâo krăn hmư̆ Yuan hŏk ta hŏk tui. Yua hơget lĕ hŏk tui lĕ, ta ƀu thâo krăn ôh ta dŏ pla tơngan kơ ñu. Ƀuh yơh. Thậm chí hrơi lĕ anai lĕ ƀing công chức nhà nước, ƀing djă bruă công an, ƀôdah ngă bruă an ninh, ƀôdah ngă bruă ñu yua du kích, ƀôdah mơ̆ng dŏ mơ̆ng thôn, dŏ mơ̆ng xã lĕ ñu hmâo prăk thưởng ñu, prăk kơt ñu prăk lĕ ñu yua ngày 9 tháng anai. Quà ñu hmâo tặng quà tơ ñu. Anŭn ană ƀôn sang ta thâo ƀuh ôh met wa ah, kơ tơlơi anai lĕ, sim tăm ak tơ kơ arăng. Ta ƀu thâo ôh hrơi anai yơh. Lơ 30 blan pă anai yơh, ta luč lŏn ala. Yua kơ Yuan gŏ mă, Yuan pơdjai ayŏng adơi ƀôn sang ta lu mơnuih pơmă. Tŏ mơ̆ng lơ 30 anai yơh. Ană ƀôn sang ta rơbar anih ta ƀar kuar, đuaĭ hyu čar adih, đuaĭ hyu čar anai. Laih lŏn ala ta kyâo pơtâo ta djel, truh ră ta ră anai. Anŭn ta ƀuh lu mơnuih, ră anai ƀu thâo krăn ôh, lơ 30 blan pă anai. Hơget jing. Ƀuh yơh. Anŭn Yuan lĕ, ih ƀuh laih. Ñu mă hrơi anai yơh, pơmơak. Samơ̆ đối với ană ƀôn sang ta pô, Đêga ta pô, laih hăng ƀing čư̆ Yuan, yua Yuan hải ngoại, dŏ čar tač rơngiao adih, hrơi anai ñu pơhơdơr tơlơi rơngot hning. Kơ tơlơi ƀing ñu djai brŭ, laih dơ̆ng lŏm ta tơlơi kơnăp tap. Anŭn met wa. Anŭn jing hrơi anai mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing ƀing anih čar tač rơngiao arăng hmâo tlaih čun kơ bruă tơlơi lơ 30 blan pă anai. Laih dơ̆ng hăng mơnuih čar tač rơngiao hiư̆m pă ñu jing. Laih dơ̆ng lu mơnuih arăng pơƀuăn tui kơ mơi phrâo hmâo mă ră anai, tui anih lĕ kơ lĕ anih Quảng Ninh, ƀôdah anih Sài Gòn. Hmâo tơlơi kiăng pơtuh. Pơtuh. Yua anŭn tơlơi anai thông tin anai ka ƀu hmâo chính xác minh bạch ôh, kơ tơlơi anai lĕ mơi ka ƀu hmâo mơdah klă ôh jing mơi hmư̆, jing dự đoán đôč. Tơlơi arăng thông tin arăng brơi lĕ ka ƀu hmâo klă ôh. Anŭn hă anai dư luận arăng dŏ sem lăng thông tin anai. Ñu hmâo pơsit mơ̆. Yua lĕ anai lĕ jing mă mơ̆ng hrơi anai. Lu mơnuih pơ anih Việt Nam adih hă anai lĕ ƀơi anih trạm xe buýt, ƀôdah trạm sân bay, nao mơ̆ng Hà Nội truh pơ anih Dak Lak, tăp năng mă mơ̆ng Dak Lak truh pơ Sài Gòn, hă anai arăng kăn tơlơi hmâo sĭ ôh, tơlơi wai tơpă anŭn. Kăn hĭ ƀu brơi sĭ yua hmư̆ tơlơi pơhing anai lĕ hmâo mơnuih kiăng pơrăt dăng Yuan kơ ñu pô. Samơ̆ dăng Yuan ñu pô mơ̆ng anŭn lĕ ñu čih hmâo dua čô mơnuih kơhô. Tui ta ƀuh mơnuih wa, hiư̆m pă dua čô mơnuih kơhô anŭn hmâo sĭt mơ̆. Anŭn mơi brơi lăng anŭn arăng tơlơi mơi ka kiểm chứng ôh thông tin anŭn. Anŭn mơi brơi sem lăng kơ tơlơi anai lĕ brơi ană ƀôn sang ta thâo. Pap ñu ƀơ̆t wa. Brơi kiểm chứng hlâo kơ tơlơi pơhiăp anai. Mơi mă hlâo hŏ. Anŭn anai, ta sem lăng tơlơi yơh lĕ anai met wa, ih ƀuh, kơ mơi mơdah brơi sem lăng ƀiă ƀuh. Gah ñu iâu anŭn Đà Lạt anai nghe nói có nguy cơ khủng bố. Ñu iâu chính quyền thông báo hạn chế đi lại, người dân phản ánh nhiều thông tin. Ñu iâu truy tìm năm đối tượng nghi vấn, trong đó có thể là hai người dân tộc Kơho không rõ và ba người dân tộc Kinh. Không biết chỉ, ñu iâu không biết chỉ là vụ tội phạm này nọ hay là gì mà thấy trong camera có người nói đây là bọn khủng bố bên Đắk Lắk đang hoạt động ở Đà Lạt. Yua Facebook anai hiư̆m pă lĕ ta ƀuh tui anai bài đăng hiện đã được xóa theo yêu cầu của cơ quan chức năng địa phương do đính chính lại, do đính chính lại ñu lĕ yơh sự sai sót của chính quyền lỡ báo sai nên giờ đăng lại xử lý nghiêm ai đăng tin sai. Vậy là chính quyền ñu iâu tự xử lý chính quyền rồi. Ih ƀuh, anŭn ñu lĕ. Anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ thông tin ƀu hmâo pô hlơi ôh cung cấp, ăt tui ñu pô mơ̆ cung cấp thông tin anai. Hiư̆m pă ta ƀuh anai mĕt wa. Anŭn mơi hmâo ƀiă kơtrĕč kơ tơlơi yơh lĕ, laih dơ̆ng tơ ih ƀuh klă kơ mơnuih ƀôn sang ta pô ră anai lĕ Yuan ñu ngă mơneč hăng anai lĕ ñu hoang mang kơ tơlơi ñu mơdah thông tin kơ ñu pô mơ̆n. Ñu lĕ hmâo dua čô Kơho tlâo čô Yuan. Tơlơi ngă mơnuih khủng bố anai kiăng tlưh lŏn čar ñu pô. Jing tlam anai. Anŭn ñu lĕ sự cố bất đắc dĩ theo chỉ đạo từ Ủy ban xã thành phố Đà Lạt, giờ xin phép đóng cửa từ 3 giờ chiều, từ 13 giờ chiều tức là 1 giờ ngày 4 tháng 4 2024. Hoàn tiền cho quý khách đến hết ngày 3 tháng 5. Ñu hoàn hĭ tơlơi prăk, tơlơi blơi wĕ tơpă anŭn mĕt wa. Hăng ƀôdah đĭ sĭ ram čuit kiăng nui pơtih ƀôdah pơ anai. Anŭn ñu lĕ, nếu quý khách bận không lên Grab được có thể liên hệ qua Facebook để được xử lý trì hoãn. Mong quý khách mong cung cấp thông tin mua vé, giao dịch, như áo, trừ tiền, mã vé online, vé đã in và thông tin tài khoản ngân hàng. Anai lĕ tơlơi đăng lĕ, jing phik hơdŏk ƀuh kơ thông tin anai lĕ ñu xóa hĭ, cơ quan chức năng xóa hĭ tơlơi anai. Anŭn kơ mơi mđung hăng tơlơi yơh lĕ ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ta ƀuh. Anŭn tăng kơ ñu pô jing lĕ hmâo mơnuih. Anai ka ƀu thâo mơ̆n kơ čưm anai lĕ ta ƀuh. Kơ tơlơi ñu kơ Yuan kiăng ngă. Thậm chí ñu tuh anai lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă ƀing khủng bố mơ̆ng Dak Lak yơh. Git gai nao truh Đà Lạt. Hmâo dua čô mơnuih Kơho, laih dơ̆ng tlâo čô Yuan ñu. Hmâo mơ̆ thông tin ană ƀôn sang ñu yua ka ƀu hmâo kiểm chứng ôh. Pơ tơlơi đăng đĭ hlơi đăng chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam đăng. Pơ mơnuih ană ƀôn sang arăng chia sẻ đơ̆m tlôn anai hiư̆m pă ñu lĕ ka ƀu hmâo kiểm chứng ôh. Jing ka ƀu hmâo chức năng ñu yua kiểm chứng ôh jing. Jing ñu hủy hĭ, xóa hĭ. Laih dơ̆ng ñu ră anai dơ̆ng ñu đăng lĕ dơ̆ng. Đăng lĕ dơ̆ng lĕ arăng mă lĕ ñu ăt hủy ƀu brơi ană ƀôn sang hoang mang ôh. Kơ lĕ tơlơi thông tin khủng bố ƀơi anih Đà Lạt. Yua hmâo bruă kơ tơlơi rŭng prăp met jing hrơi hơ̆k mơak kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 30 tháng 4 anai. Mơsĕ anŭn yơh, mĕt wa ah, ta ƀuh ră anai, tơlơi hơdip ră anai lĕ ƀu hmâo ƀing ñu pô lĕ ka ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Ƀah ñu, ñu lĕ hmâo tơlơi mơak, samơ̆ ñu hmư̆ djơ̆ thông tin lĕ sĕt tam hiư̆m pă. Ñu ôh rê, ñu hĭ đăng yơh. Kiăng arăng rŭng tơm ñu jing. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui hiư̆m pă lĕ. Mơi lĕ dŏ mơ̆ng màn hình 24 trên 24. Mơi brơi sem lăng kơ tơlơi thông tin Việt Nam. Ƀôdah ñu xử lý tình huống kơ tơlơi vấn đề ană ƀôn sang, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơ ñu pô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơ̆k mơak ñu kơt tŭ yua, ngày 30 tháng 4 ñu anai. Laih dơ̆ng ƀing čar rơngiao, hiư̆m pă. Ñu hmâo tơlơi mơak tui hăng Đảng Cộng sản mơ̆. Lăm ngày 30 tháng 4 anai. Anŭn anai dua gah Đảng Cộng sản hăng Đảng Cộng Hòa lĕ ƀing Đảng Yuan ñu pô ƀu mơak ôh. Hơgah tơlơi hơ̆k mơak. Hơgah hmâo tơlơi rơngot. Samơ̆ hmâo tơlơi rơngot gơ̆t, hmâo tơlơi rơngot lĕ ană ƀôn sang djai, laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng tơnap tap, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Pơ ană ƀôn sang Đêga tơm sĕ mơ̆. Hrơi anai mơ̆ ta rơngiă lŏn ala Yuan gŏ. Miền Bắc, ñu mă lŏn ala ană čư̆ čan mĕt wa. Anŭn mơi rĭm hrơi mông, mơi mơguah janh janh, tlam janh janh, mơdah đĭ kơ tơlơi Yuan pơrai lŏn ala, Yuan pơdjai phung djuai ƀôn sang Đêga ta pô. Ră anai mĕt wa ah. Anŭn ƀing ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, anăm hơ̆k mơak tơm hrơi anai kơ ñu ôh. Yua dah hrơi anai lĕ hrơi ñu hơ̆k mơak ñu sua lŏn ala ană ƀôn sang ta pô. Hrơi anai yơh ñu pơdjai ơi yă amĭ ama ƀôn sang ta pô. Anŭn mĕt wa ah. Brơi hlâo abih bang bruă ih, brơi ih pơñen. Ră anai ñu hĭ djru, lĕ ngày 30 tháng 4 yơh. Lĕ anai yơh ñu ngă hmâo prăk, đa ñu thưởng prăk anai. Đa ñu pơyơr dram gơnam anai, đa ñu hơ̆k mơak, lŏm ta kơ tơlơi hơ̆k mơak, brơi ană ƀôn sang ta hơ̆k ñu. Hlơi ƀu hmâo apui, ñu čuh brơi apui, hlơi ƀu hmâo mơnŭ, ñu čuh brơi mơnŭ yơh, kơ tơlơi hơ̆k mơak hrơi lĕ ñu anai. Tŏ mơ̆ hrơi gih dơ̆ng, ih ƀuh mơ̆, tŏ mơ̆ hrơi gih, jing ngày mùng 1 tháng 5 dơ̆ng, anŭn lĕ quốc tế, anŭn lĕ kơ tơlơi abih bang mơnuih tơm klôm kiăng pơdơi mơ̆, kơ tơlơi anai. Hiư̆m kơ lĕ pơdơi, pơdơi anai yơh, ñu ĕp nač krah triă tơlơi anai lĕ ñu hmâo ăn mừng tơ ñu pô mơ̆. Anŭn mơi abih bang bruă tơlơi thông tin, kơ mơi ră ruai tơlơi ih ƀuh rup anai lĕ mơi ka ƀu hmâo kiểm chứng ôh mĕt wa ah, yua thông tin mơi ka hmâo ka chính xác minh bạch ôh. Kơ tơlơi phik đăng, laih dơ̆ng lu mơnuih mơkŏn chia sẻ thông tin anai lĕ ƀơi anih Đà Lạt prăp mĕt, tơlơi hmâo pơtuh pơphao. ñu yap mơnuih prat dơ̆ng. Anŭn tui hăng ñu lĕ dua čô mơnuih Kơho, ƀôdah tlâo čô mơnuih Yuan. Hlơi lĕ. Anŭn thông tin ta ka ƀu thâo ta kơsem lăng, hlâo tơl ƀuh yơh thông tin kơ anai, yua hơget nguyên nhân lý do tơlơi kiăng pơtuh ƀơi Đảng Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi anih Sài Gòn, ƀôdah Đà Lạt, ƀôdah lu pơkŏn dơ̆ng ta ka ƀu thâo klă ôh. Mơsĕ anŭn Jrai New Free mơčih kơ tơlơi yit leh, bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng, bơni bye bye.